Lilia Cedillo va por la reelección en BUAP. Se registra el lunes 25 en la comisión de auscultación. El próximo lunes 25 de agosto será cuando Lilia Cedillo Ramírez se inscribirá ante la comisión de auscultación para buscar su reelección como rectora de la Benemérita Universidad Autónoma de Puebla. Fuentes de la institución revelaron a Diario Cambio que Cedillo Ramírez, de acuerdo a estatuto de la BUAP, no solicitará licencia a su cargo para hacer su segunda campaña por la rectoría. Como se recordará, fue este jueves 21 de agosto, cuando por mayoría el Consejo Universitario de la BUAP aprobó la convocatoria para elegir a la nueva persona que ocupará la rectoría de la institución, que incluye el calendario electoral. La campaña durará solo 10 días, pues arrancará del 29 de agosto y concluirá el 8 de septiembre.